10h05. Concorde se place au point d'attente. À la seconde près, à 10h08, le décollage s'effectue à pleine charge. Chaque minute de retard aurait eu comme conséquence d'amputer l'observation de la totalité d'environ 10 minutes. Le transfert des 1 et 2 est terminé. Ok. Alors pour info, quel est ton dérapage indiqué Alors perche, moi je suis 0 pile. 2 minutes après le décollage, Mach 1 est déjà atteint. Le cap est mis sur la Mauritanie, à la rencontre du cône d'ombre, qui pour l'instant se déplace au-dessus de l'océan à une vitesse beaucoup plus élevée que celle de l'avion. À 10h30, Mach 2 est atteint. La luminosité décroît au fur et à mesure que l'avion s'enfonce dans la zone de pénombre. À bord de Concorde, 16 hommes vont vivre l'éclipse solaire la plus longue de l'histoire. À partir de 10h53, l'avion et l'ombre suivent deux trajectoires très voisines. L'avion vole à sa vitesse maximale, Mach 2,05, soit environ 200 km/h de moins que la vitesse de l'ombre. Celle-ci va donc le dépasser lentement, portant ainsi la durée de la totalité à 80 minutes. Deuxième atout considérable, l'altitude de vol de Concorde, 17 000 mètres. C'est-à-dire bien au-dessus des couches denses de l'atmosphère, responsables de l'absorption des très faibles signaux infrarouges. À bord de Concorde, les chercheurs de l'Observatoire de Paris-Meudon, de Kitt Peak et du LPSP pourront étudier à l'aide de détecteurs infrarouges refroidis à l'hélium le spectre d'émission infrarouge de la couronne thermique. Concorde a terminé son virage final d'acquisition et se stabilise maintenant sur sa trajectoire d'observation. La tache immense de l'ombre se rapproche. Elle est nettement visible à tribord. L'avion va l'aborder par le nord et se laisser rattraper. Les pilotes maintiennent la vitesse à Mach 2,05. Tout fléchissement de cette vitesse entraînerait le dépassement trop rapide de l'avion par l'ombre. Déjà, les vents sont contraires et suffisants pour réduire la totalité à moins des 80 minutes espérées. Il reste 7 minutes avant le second contact. 7 minutes pendant lesquelles le bord lunaire va balayer lentement le bord de la photosphère, à raison de 14 km par seconde seulement, c'est-à-dire 10 fois moins vite que ce même balayage vu à partir du sol. L'avion est maintenant très sombre. Roulis, lacets et tangage ne dépassent pas le demi-degré. 10h53, second contact. Concorde est rattrapé par le cône d'ombre exactement au point prévu en latitude et longitude, avec une précision de l'ordre de la seconde. Le spectre est clair et dilaté, la chromosphère apparaît rouge pendant une vingtaine de secondes. L'appareil navigue maintenant dans l'obscurité totale, seul dans le ciel de Mauritanie, qui depuis 0 heure est interdit au trafic. À 11h30, à la mi-totalité, Concorde frôle le bord sud de l'ombre avant de pénétrer à nouveau à l'intérieur. Il reste encore 37 minutes avant la fin de la totalité. Attention. 12h03, troisième contact. Le soleil réapparaît après une totalité qui, en définitive, aura duré 70 minutes. Vers l'arrière, la lumière éclaire à nouveau le paysage. Le cône d'ombre, qui maintenant a dépassé l'avion, poursuit sa trajectoire vers le Kenya, où l'attendent d'autres astronautes. Attention pour 6 heures. Concorde quitte la bande de totalité, amorce sa descente et entame sa procédure d'approche pour atterrir à Fort-Lamy. En un
seul vol, Concorde rapporte des informations accumulées sur 70 minutes de totalité, c'est-à-dire autant que la durée de totalité de toutes les éclipses observées en différents points du globe depuis le début du siècle.